Махачкала, Арканан хайра, хурметлу илдешар, Дагъустандин радион эфири агулчылан передача хучучая, микрофон дыхай Хаджи Алхасовы. Ахиран хабар цайчин хебалих ян выпуск ди ае президент Русатин МШСден хакил дыхай хучар хубахас республики жамаатис эрар хубахас спорти хасва сараништин курай хас ахелгури хасра неттари хасра хаят хаяхилден. Уди республики хакил Рамазан Абдулатипов Дагъустан дисте лухуни сафар фаядин де Русатин гражданской оборонина чарасуз авхалатари министр Владимир Пучкова хайу чархунай президентин чипем встречи мидис ахакун мисвери валайтин хакиларис хасул вери курари хас Владимир Пучкова республикин руководитель инна мишакуни валайт саиди читин солар халақас Русатин гражданской оборонина чарасуз авхалатари министерствен багуас кумаги сайпуна гидласравари маслихат хуна мку вахтари Дагъустан дин суан райони ицай пожарный частар лихасра. Азурный суд пуйсалде дахан республикин муниципалитет раиса пожарный частр адавай аяғанис министерствен кумагилде мисамиштин объекттар каннасая районде иллихуна ишлемиш асва чайная. Президент Рамазан Абдулатипованчылар илде азурный цайгот пуйса Ахвасский районден Каратагайды харина Сулейман Стальский районден Сардаркен тагайды харица пожарный частр лихуна маслихат хуная. Микардила Сарабаша федеральный министр денавалатин хакел орони МЧС дин лухун через дуламиш вереди мухвар иба қасрам. Президент маълума хуними тарафи ами сайти Махачкалай башнақа квартира эди халлихас кучучуная пуна гира кидай Караман пят агайди мукуй пожарный спасатель хазур агайди учебный центр лихасра кучучуная. Чипен встречил Владимир Пучкова бугми шагони учин хилики эди куллук через Дагъустан МЧС дин сотрудника баш инсан дин ди вартака пунарам. Дагъустан ди халдин собранин председатель дин садхузниститель Юрий Левицкин хилики совещание хуними идари маълуматтарина аналитикин отделение хабар яқая ми маишати завал хутар собранин химцун афут пусесин ягани поездки деати вади суалари хас ургуни пуна ахақай мегелан сесил халқ ден вакилари образованисна мировой судьярис бахша унде законопроект обсудида хаси пуна гидласра гайри планер кифасуная сесил валаятин МВД хакилдис идаре унде курани ачута қабул хаси пуна. Дагъустан ден наркотикари хайжанга хайди управлений пайдах фачай бас бахша унде маъракат хуни учми маъракат наркоконтролин лхун черин кесбин хаяга хитуна эфи. Хами кардис хуттурфуна меч завал хунде Русати наркоконтролин кадровое управление хакил генерал-лейтенант Григорий Мощик, Дагъустан правительствен вице-премьер Рамзан Джафаров, халқден собранин вице-спикер Сайфулла Исхаков, республики МВД хакил Абдурашид Махамадов ва Саракасар. Григорий Мощика журналистарин суари жуабара ине миринчаларелди наркоконтролин Дагъустандин отделений чеппин кардин иже показателяр агоса хуная. Идегуна пуни управление маслихата уная мидарин сотрудникарин кеспен хаяган яга мурис федеральное управление багуас пайдах рафачаис. Маракатин официальный пайкир гуман Дагъустандин артистари наркоконтролин завал хулухун через концерт рагосахуни. Хаб Дагъустандин правительствен председатель Абдусамад Хамидован хилики оперативный совещание хуни ниждавал хунде сато вице-премьер Анатолий Карибова, вице-премьера Рабусупсиян Хархарова, Шарип Шарипова, Арсен Хасанова, президентина правительственной администрации, руководитель дин заместитель Расула Алиева, министерственное ведомство Хаттари Хибусвал абсолютно хуни республики безопасный город Гайди, информационно-аналитический комплекс Аришлем Шахас Кучучубанф, республики молодежный парламент сату заседаний Сазуризалар Кубанф, валаятин заработной платы хунайде буржар қақатубанф. Маълуматан микурари қазавал хахуларис ини Анатолий Карибована Дагъустан харим маиштари министр Баттал Батталова. Совещанин ахирас Абдурашид Хамидова завал хуттарис мисолар таъди халака хуна жур ба жур табшир мушара корарақуни. Иргуралқай ҳамишкин совещани хунай кеттушу яғарира. Дагъустан дин автодордин управлений пресс-службы маълума қайти валаятин рақар арал қақас пуна жур ба жур источник ряс яқу миллиардна ғубаршна яғтур миллион манат пул фаттатас маслиҳат хуная пуна гиди кес яқу миллиард нахимцурнақ миллион республикин хазнай ас аме федеральный центри ас ахая қарафаттутун деполар суан районарин раққар эсақас ишлемишақас фикирдикке пуна автотордин сотрудник каринчаларилде Дагъустандин раққарин халқдис хуттурфугуна не пул ағадаҳам парадава фаспучин ҳар се километр раққ эсақас асфальтатасти ицуй миллион маната чивегуна масала ағай мури Астраханди ас Махачқалайсти верерақ цаяқас федеральный бюджет ас 20 миллиард манат пул фаттатуна. Ами хабарар. Автономия Республика Крым поддержка Акубас бахша унди митинг хунина Махачкалай ахақами мعيشة организатор валайти независимый профсоюзы пуна ичера معلومة мич республикин жал халқарин представитель Адиная пуна митинг дил гунтуттари уяға хуни килди Дагыстан дин миллати Крым дин жамаат чипин умр чипин хилюди гошубас чилишмишку поддержка aqaya пуна ил куралаqa мишти معيشة Крым поддержка aqaya Русаттин жалла шахрарира уеев. Дагра акснаснаб ағай акционерный общественный руководитель Чамсуддин Мутуева кетушягари Словенин терминал ағайды компания Хакил Карла Видойка қай ағаты қай қадр идара рисатумиш тоғлан бадаси та маслихат тарағуни Қитай дисая маслихат тарин сархатяй словенский компания Дагыстан сельское хозяйство ишлемиш ағайды техника хикасим. Дагыстан ди жамаат ишлемиш ағайты 30% диварт куна куна хабарғай февраль дин вазалар региональный диспетчерский управление сотрудникари ишлемиш ағутты қайтук электростанция кету праварт куна ичери республики хиран вақтари электроэнергия қайтуе агвая айди разница энергетика қумши регионарин система риастук хушай қикай куна хабарақая. Дагыстан дин хораки яхуди васпахша умди совещание хуни хасаюрти республики вице-премьер Шарип Шарипова хилики совещание уч эффективный АПК гайде приоритетный проектин сархати ахая фей завал хуттар совещание воргони республикин суан районари халқасай қас ағайде курари қас ва миштикила курар адатас лишим шахунаканеде амалари қас. Серебряная легенда Кавказа Манаба Махамадова гайде каталогарин презентация хунинак Махачкала миллатарин библиотеки мимаракат ачмишагак назавал хуттари удих ворхуна республикин объединенный музейин директор Салихат Хамзатова معلومة хуни мимаракат Дагыстан ди Арсуран Кызилдин Задара гайде уста Манаба Махамадован творчестве бахша унаефе пуна миди ахагуни Махамадован творчестве қас умурди қас ва Дагыстан ди искусстве манабин творчестве скеде муфатик кесим. Гинекологин проблема обсуждать на республике Марказ хунди конференции ми области Карагайди докторари основной доклад ми карди хазава хуттари сахуни Азербайджан дин медицинский университет акушерственно гинекологин кафедрин руководитель Ислам Магалова гатте завал хуттарис ми ахуни ми суалар бадала кумши республики айди ахала тарихас. Конференция ди завал хунди докторари тасдиқ уни журналистер хавр вагуна доклади агос хунди курар хе республики сра чара сузи пуна. Республики шникорис ирар хубан ахала тарих жада вапна معلومة قائمة غير журналистарис Роспотребнадзордин تعلق управление специалистарим. Февраль дин вазала ирар хуттар инсан чон хучира ағая келде وحالة микардин хелдис ижетар пуна хамишти мартин келариас республики қаннехи муниципалитети хибаваршни яқонна қошники ва сошунди анализар лаборатории ирар кепна тасдиқа қуная. Шиниквар суман ирарха инсанари сравея хамишти иттар хуттар кес қаннаху процент қайсалас варт эшарху инсанари. Мисаати иттал маълум хунди мухари республики инсан эпиднадзорина валаятин сағламилари министерстве профилактической маиши тархая. Мамил қылан жамаати правительстве коллективный арзали киная ухахиттан бадала муринчарилди поселокти инсанар ухайды ишлемиши қайды хеса нормисра қутихив дава. Ҳамикарди хаз правительстве тапшурмиша она Роспотребнадзорди микарди анабина аттиос келин комиссарала унапына хабарақая. Спорти қаз. Дагыстан дин общественной палаты футбольный матч верегуна болельщикам безопасность курмиша убасбаша унди суаларин слушание хуни общественной палате экспертный дастан касар кидай мисал иштаракни Дагыстан дин халқадин собрание вакилар правоохранительный дарарин лухунчер министерстве ведомстварин представителар ва журналистар. Дзюдо яс Екатеринбургдин яғар хунди бәсрил Дагыстан дин спортсменер қад бронзовый медалар хушнапна маълума садгур кес Хамза Зайрибекова ғафи Сайи Кизилюртин спортсмен Хамза Зургарова ағати. Hürmetli дешап шунхевали хуни мунаса خبر. جميل كوليني داغستان رادیوس.